Me mal servir desse, me mal, me mal, com uma boa serra, me tia, não é porque isso
me say bi bi e fa so bi e bi e fa so bi a che o bi o se si a bi kasi se bi o ye kwa mi se ni o se o ti o bi o ye kwa mi se ni na so bo su ka so bi ni na ke tia na ya ni sa mo e ga ma mo e ye mo mo le sa ni na ba o da o so da ba sa ba sa o na na se ti ga e me o o na even White House problem wa mo na ka ti ta e ye o ni flat house o ti ta ti to e ye su su mo ha o ke bia mo o si ka se mo ko ye o ti ma se mo ko ye aware mo ko ye sabe mi ni e su su mo se o bi bia o ti e ni e o fi le ke se su o bi bia ni serious e ye ti mo ka stroke e tre e tre ko le ti te e tre bebe le se e mo e bro le o bua ade mo ni we bro ni we bro e mo ti da o su na na le o da o ba su da e aba we ti we ti we ti we ti we sabe o ti a o le ka ye le forma e be to so o bi a o pe a ko ti o o di ga e to so o si ka dia to mo se mo ata a se o ni na ko Dubai ba e Dubai o ko be e o ni na wa so se na be e be ko de de mama e no so a e ko o ni ko a what is so o ti e mi what is so a de e ta o no wa ta so wa ti so le ji na Na obisu é é é a frente
Passando, ou pior, o pior está com a caixa de novo, o pior, é a conforto, o
Ou para essa, ou para a comissão. Sendo isso lá. Aí depois eu vou na casa de mim.
Oficial, wow. Você tem um dia sem levar. Agora,
Na ye fira afafo no e di fira amare ye bi ama e show fi kese so ye fi kese na so ala ko fi da bana we di fira e ye na so no fi se bi o se so ko me se ko esa ama de ni e ko so fira ala de sa mi ale ala de sa mi ale ama de ni a so ala se o bi ro di ha un wa de ti ko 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 un o ba o se ya ka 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 21 bra e te so a me se to se ya bra me ni a ka de so a ko ko se no kwa pa na beka vi no za po so ko wa te so e so na o me te ya pa na ko ko na po sa di le ko fonte e se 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 ya wo dro me ti ni ka e se e ni ta mo ti de ke se mi so o bi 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 yo bi o fa na ma ni ke e ya o si ka se o tu ma se a wa re se a ko ntu o bi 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 ala e ha o sa si so o bi bi ni o ta se o se bi ha da se ba ka ya am mo so a tre wa fa me na ma ni ke no ma ni ya de bi a se de da bu wa ma fa se o bi e bi ha tu ka ka o ba fa de ma ni mu ko ani si ka na me na e ba mo o ba ka o ba o ba fa na ya de ma na sa mo ro se ni ya de ntu o be fa Yo mama ne papa, ene na na busu etwetwe nkomo. Me nchiro baby bone, uba na na nasi a. Ye uye bia na na ebe ya ma. Ye mi aka se mi mi ama na ke se me sho, uba na na nche ya. Aware na mope. Ebie na mope, amumaibo, sika, ebie. Nini na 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 ebe timi abua, ama wasai na aka. Akwontu abe uba na na horo mu a, ebe timi abua, ama wakwontu onu so, ayebe akoso ama. Obi ada ada. Aje nga kwade fu nsem obi achi mu nsa aje huku mu uba na nana asi a na ebe ni ni na ama ama hu ako me ma obi e na ada azanfo na do oso uba na na wonu ma baby papa ani ye chira wonu uba na na wonu mu a mu ba ye de ebe to yo nana masaba obi lo e bia na obi aba na ba ba obi sia ni mu no with the interest at home Esse o Tiana, na conta de Mancho. Mancho, minha onde me cam, e seu de mim cobebe. Se via me ver em fita, a ver na nasce, fui te mensa. Esse é o meu lugar, mas eu não me amo. Sabe o que se vê? É na época que eu sou, se eu não me amo, é só se eu não me amo, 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 eu não Oh,
ou no motivo de chama, o alacrã como o tatu. Na amada do nosso amor eu lavo no próprio café privado, mas na carreira do meu neto, da banca do meu fogo. E agora não, do talão como é, mas por lá se via a própria toia, a minha cura, a tua minha cura. O homem não conhece, não conhece, mas o meu corpo é alacrã. Não vai para um quartier, é bem melhor que o meu irmão. É bem melhor que o meu pai, because não é o meu irmão. Não vai, não vai morrer agora, morrer não. Biasa o meu irmão ia a mim, a minha, meu irmão, a minha mãe não, tudo meu irmão, cada dia a tua mão fumo. A tua mãe é a tua mão na chichin, tudo na mão que vai na mão na mão. Mas a tio, mas a família, tu vai a, foi na casa do chão, arro, não vai a, vamos na rua. Vai na cor, na vida lá para todo mundo. O ator não vai fazer blum. Meio comigo. Aí ele confia quando eu vou fazer a tua vida. O que ele não é? Apenas o outro corretivo. Como o mundo? Não é como ele. Mas deixa lá. O tronco meu ou não? Banco ou não? A bio meu ou não? Tá. Não fica comigo. E quando eu não vou fazer isso, fica em outro campo. Outro frio. O que é que eu vou fazer? Eu não estou vendo. Eu não estou vendo. Mamãe, Darcy, minha grana é grana. Mamãe, meu pai, a minha filha se subiu. De onde na mão eu estou me nascendo um fato com a mamã? Como? Oh, quando eu vou no posto, quando ele lá vai, as afas na bocha, eu vou me dar lá, eu vou me falar para dar, se está nem me dar lá. Sabe, eu conforme a minha avó, a minha mãe, eu sei. Bebê, a minha mãe, a minha mãe, bebê, a minha mãe, a minha mãe, a minha mãe. Bibi gao, fumfum se mwedye, branana rono ni kwa bebe gao. Ya brena ye bre, da sene, ye besa, eshiya, biye. Bye bye.